font Arabie. Les jours de grand soleil, sur la grève splendide, marcher droit devant soi et les bras étendus, aspirer à l'entrée les parfums répandus et plonger ses pieds nus dans le sable torride. Se sentir dans la bouche une saveur acide, où le goût de la mer et du vent s'est fondu, courir devant la vague, ivre et comme éperdu, de ne pouvoir dompter tout l'élément liquide. Saisir entre ses mains les algues, les roseaux, crier jusqu'à couvrir le hurlement des flots, croire que les bateaux larges vous répondent. Rencontrer une fille ardente, au corps nerveux, et tous deux renversés, écumant tous les deux, comme il n'y en a avec l'âme du monde. Blanc fouillé de villas que cerne le désir, et qui mire dans l'eau ta face polychrome, cité des minarets, des clochers, des dômes, au Cadix, oasis de maison dans la mer. Le vent lourd d'Orient frôle tes chenevets, il porte les parfums dont ta grâce s'embaume, et mêle les langueurs de lente cinnamome, la forte saveur de tes grands buis amers. Au port délicieux, la brise marine court comme un souffle chaud de lèvres féminines, conque sonore où chante un cœur de matelot. Tu respires la force amoureuse, la joie, et des voiles là-bas que le hasard déploie comme des éventails palpitent sur les flots. Tolède sur son roc et tenant à ses pieds le Tage au flot boueux qui mugit autour d'elle, profile sur l'azur parmi tours et tourelles les tragiques débris de ses murs foudroyés. Elle domine ainsi qu'une étroite couronne le sommet décharné d'une montagne à pic, où s'étiole parmi de rares basiliques quelques touffes d'ajoncs, de myrte et d'anémone. Elle est comme un grand cri poussé dans le désert, et son fleuve roux lointain horizon, le seul fauve éparé la peau d'un lion, dont les blés desséchés auraient été couverts. Ô Tolède, ô Teigne, ô ruine exaltante, relique d'un passé de massacre et de guerre, comme tu portes haut l'orgueil héréditaire, la volonté de vivre et la tristesse ardente. J'ai gravi tes sentiers rocailleux en serrant, dans ma droite un long cep de vignes centenaires. J'ai dormi sur le seuil des petits sanctuaires, les mules aux longs yeux me frôlaient en passant. J'ai vu ton alcazar brûler, ta cathédrale, tes portes dans les murs de la brise s'encastrant, et comme un conquérant parmi les conquérants, de l'escalier des tours j'ai suivi la spirale. Pour tenant d'un seul coup la plaine et la cité, dans un vaste regard de rêveur prophétique, savourer à loisir le plaisir énergique de comprendre à la fois la mort et la beauté. Cordoue. Ils avaient dit, la Mecque est ville d'autrefois,
bâtissons la casbah de la vallée heureuse. Nous ferons oublier Bagdad la merveilleuse, et l'islam rayonnant supplantera la croix. Puisque c'est notre Dieu qui, dans les cathédrales, à l'Espagne vaincue a imposé son joug, il en faut témoignage et que sur leurs genoux, les chrétiens prisonniers viennent polir les dalles. Pour que tout l'Occident parût mieux dompté, le calife ordonna l'universel pillage. On fit venir des colonnades de Carthage et de Grèce les fûts du temple d'Astarté. Les palais anciens, les cloîtres, les chapelles, rien ne fut épargné par l'honneur du Coran. Jaspe, le porphyre et tout l'art musulman firent de la mosquée une cité nouvelle. Échiquier précieux qui jusqu'à l'infini déroule par milliers ses courtes paraboles, arcades, chapiteaux, volutes et consoles, vastes forêts de colonnettes en granit. Telle subsiste encore la divine mosquée, un arcelé des fins vestiges colossales, caprice fastueux d'un rêve oriental, symbole de conquête et preuve d'épopée. Ô ville de Lucain et de Sénèque enfant, quels drames ont marqué ton histoire tragique? Ville latine, musulmane et catholique, bague brillante dans une mare de sang. Bien que les oranges et les tendres platanes te soient encore une atmosphère de parfum, où donc est ta puissance et ton orgueil défunt, aux cités que le monde appelait capitane? La brise désormais passe comme un soupir, sur tes rives encore par le temps embellie, et sur les flots déserts du Guadalquivir, tout le ciel se reflète avec mélancolie. Tombe de Philippe II. Sépulcre lourd posé sur un sol convulsé, qui subit malgré lui ce maître héréditaire, l'Escurial et grâce, et l'âpre monastère, tient encore des cerfs autour de lui pressés. Dans l'ombre de six murs, un peuple minuscule, comme une ruche grise, est venu se blottir. Mais les moines, d'en haut, le regardent mourir, avec leurs yeux profonds emplis de crépuscules. Car le geste et le bruit ici sont superflus. Ces longs couloirs pavés de somptueuses dalles se sont accoutumés aux glissantes sandales, et depuis trop longtemps du fer n'y sonne plus. Marbre et granit, piliers monstrueux et coupoles, campagnes douloureuses, oliviers amaigris, cyprès noirs, aloise et platane flétrie, tout collabore au sombre et pénétrant symbole. Triste et grave comme un despote détesté, dans ce cloître, jadis, est mort le dur monarque, et cet Escurial en porte encore la marque, charnier que les corbeaux ne devraient point quitter. Alhambra, décor frêle où pleura une reine mauresque, plafond la persane illustre andalou, retrait mystérieux sculpté comme un bijou, labyrinthe couvert de fines arabesques, promenant son ennui d'amante romanesque, derrière ses vitraux scellés et ses verrous. Ah, quel soir que celui d'automne triste et doux! Parvint auprès d'elle un cœur chevaleresque.
dalle rouge encore d'un meurtre furieux. Dernier sourire, hélas, dans un dernier adieu. Les tumultes bientôt recouverts de silence. L'arène a gardé l'odeur fade du sang. Et comme en eux qu'avouent en respirant passant, de ces deux amants morts la tragique présence. Grenade. Ses pieds nus et légers courant sur les cailloux. De lourds cheveux crépus jetés en arrière. Et ses haillons trop courts pailletés de lumière. Une gitane enfant bondit autour de nous. Elle a ce tour de rein, ses hanches sarrasines, ses longs yeux prometteurs de plaisir défendus. Ce sourire équivoque et ce charme ambigu que les mères abandonnent à leur gamine. Elles descendent d'un trou creusé dans l'Albasson par des pervenus de régions lointaines et montrant d'un coup d'œil sa tanière hautaine, tout découvre en dansant la pointe de ses seins. Au fin jarret nerveux, petit corps énergique, comme tu connais bien le désir grandissant, qui nous trouble le cœur et la chair et le sang, quand tu brandis la fleur de ton sexe magique. Ta race de nomade a sa part de beauté, libre et souple, sans crainte, ô gitane farouche. Ton baiser comme un grain de piment dans la bouche, mais darde le remords de mes timidités. L'orier rose et blanc, grenade et orange, composés précieux des plus rares senteurs, encens, myrrhe, cinnamome et tamarin en fleurs, que de parfums mêlés en ce parterre étrange, sous les cèdres géants et les pins parasols, parmi ce labyrinthe aux gracieux dédales, les califes passaient en robe orientale et cueillaient une rose au chant du rossignol. Ô fraîcheur des jardins sous le ciel andalou, bosquets empanachés de palmes retombantes, d'où l'on se perd à suivre en leur courbe odorante, les eaux vives courant sur un lit de cailloux. Voici la Mirador et la porte mauresque. Le jet d'eau chante encore les amours de jadis, et sur les beaux coussins qui couvrent le parvis, c'est en languissement mon rêve romanesque. Splendeur du renouveau que Grenade au réveil, montagne de fruits d'or et miel pomponnés, femmes, enfants, vieillards, baladins en tournée, tumulte éblouissant d'azur et de soleil. Le soir, la ville est jeune, amoureuse et cambrée, de bleuâtres lueurs nuancent l'horizon. Et le vent rafraîchi par la neige des monts se joue en les cheveux des femmes enivrées. Volupté d'Orient et orgueil espagnol, ô cité tant de fois détruite et profanée, sous tes beaux orangers et tes pins parasols, que d'exaltations âpres tu m'as donné. Je vivais en tes murs comme si j'étais roi,
Et voici qu'au moment où ma barque s'incline, ainsi que Boabdil debout sur la colline, j'ai les yeux pleins de pleurs en me tournant vers toi. L'Espagne, terre natale des bûchers, tortionnaire, langoureuse, cruelle et toujours sans remords. Là-bas rien que mollesse, ici rien que ressort. L'Espagne lutte encore entre tous les contraires. Désert sublime et nu dans les steppes du nord, morbidesse du sud embaumée de verveine, neige sur les hauteurs, fournaise dans la plaine, antithèse, contraste, extrême désaccord. Catholique et pourtant mauresque jusqu'au moelle, cloître et alcazar s'y mêlent à plaisir, âpreté de Castille où passe un long soupir, d'Andalouse étouffant d'amour sous les étoiles. Le sang des races, même en ses mille revers, y subsiste. Et le chant d'une maigre gitane émeut en elle un peu de l'âme musulmane et de la nostalgie immense du désert. Naples. Les balustres, la colonnade et le fronton, sous lequel, jeune dieu païen, je me repose, s'embaume d'un parfum d'églantine et de rose, qui s'évapore ainsi qu'un soupir dans l'air blond. Le soir, comme un brouillard de gaz rose et blanche, où l'or du crépuscule est encore en suspens, flotte au-dessus du golfe assoupillé des champs, les flûtes du dieu Pan susurrent dans les branches. Une danseuse enfant, svelte et comme hésitant, s'avance à pas craintifs sur les degrés de pierre. Dans le soir, plus léger mon âme, plus légère, s'émeut à sa venue et tremble en l'attendant. Elle porte un grand vase roux de forme pure, ses deux bras relevés sont sinueux et blonds. Le geste héréditaire a fait saillir ses flancs, sa poitrine précoce a des arêtes dures. Ô toi, que le hasard approche ainsi de moi, es-tu donc ma pensée un moment incarné? Mon cœur te pressentait comme la destinée. Vois, je te reconnais sans rien savoir de toi. Tes yeux semblables à deux fleurs miraculeuses se pose sur mes yeux comme un baume. Tes mains, en m'étendant la coupe où vacille le vin, me font ressouvenir d'époques fabuleuses. Comme ta voix est douce à mon cœur bondissant. Ton nom seul est un souffle amoureux qui s'exhale. Ô l'issue, ô la, syllabe musicale, qui me font défaillir comme un parfum d'encens. Veille, ne mets danser aucune tarentelle, et reprends ton amphore au long col évasé. J'y mettrai, si tu veux, un humide baiser, puis tu t'éloigneras, harmonieuse et belle. Le feuillage luisant de ces hauts chênes verts verse déjà les nuits aux herbes et aux plantes. Je perçois maintenant dans l'ombre grandissante tout le soupir immense et léger de la mer. Et voici que, mêlé à ce vin de Sicile,
où tantôt se mirait ton visage immobile, je savoure à longs traits avec un peu de fièvre la douceur de ton nom qui se fond sur mes lèvres. L'horizon de Rome. Campagne lumineuse et torride où la pierre affleure à chaque pas au milieu des chardons et dont quelques troupeaux broutant l'abandon solennisent la paix immense et mortuaire. Solitude pareille aux dunes de la mer et que calcine encore un soleil implacable. Ton sol poudreux et dur brûle comme du sable. Et ta monotonie est semblable au désert. De ces débris romains qui te parent encore, et de ces fûts brisés dont tu t'énorgueillis, rien ne subsiste, si ce n'est ce blanc fouillis de murs que vont couvrant de petits sycomores. Mais dans tes champs brûlés dorment tant de héros, tant de fois des consuls ont foulé ta poussière, en poussant devant eux des hordes prisonnières, qu'une âme veille encore au creux de tes caveaux. Et que des monts albans qui te dominent seuls, quand la lune répand sa lumière argentée, parfois on voit encore les ombres héritées de blancs impérators drapés dans leur linceul. Delphes. Antinoïs, jeune homme à la belle poitrine, et dont le torse nu s'infléchit mollement, sur une croupe, orgueil et plaisir des amants, que ne maîtrises-tu ta grâce féminine? T'aimait-il donc aussi l'anonyme sculpteur, qui mit cette souplesse en ta jambe arrondie, et fit pour le baiser fraîche et rebondi, c'est l'œuvre d'un dessin si tendre et séducteur. Ses yeux, est-ce tristesse ou fatigue amoureuse? Tu nous troubles encore, favori d'Adrien, quand tu fais se cambrer la ligne de tes reins et que tu tends vers nous tes mains impérieuses. Les siècles t'ont gardé le prestige éternel, des hommes dont la vie est un défi au ciel, et de la volupté demeure dans ton geste, dominé par l'amour et dédaigné du reste. Olympie, Hermès, quelle splendeur suprême que la tienne, devant la magnifique et froide majesté de ton corps qui nous fait le don de sa beauté, je me sens laid, petit et indigne d'Athènes. Ta jambe, pilier souple où l'on sent un ressort énergique et un vigoureux, et ta cuisse impeccable. Mon dos et tes épaules lisses proclament à jamais le néant de la mort. Marbre ou chair, que m'importe en des splendeurs égales, j'admire avec respect cet être harmonieux pour sa mâle vigueur et l'orgueil radieux qui rend plus belle encore sa tête triomphale.
vainqueur du temps et conscient de sa beauté. Vraiment Dieu par la grâce unique du génie. Il donne en se montrant des leçons d'harmonie, et par son seul aspect prouve sa royauté. Musée d'Athènes. Comme tu parles, ô jeune mort indiscret, dont Eros protégea la rapide carrière, tu fus aimé. C'est bu en ta vie éphémère, était le seul qui pût ne donner nul regret. Un peu hautain, comme il convient à ceux qu'on aime, et enorgueillissant encore de ta beauté, tu redresses, hardi, la mince nudité de ton corps façonné pour les plaisirs suprêmes. Le marbre a conservé pour nos yeux étonnés le fantôme charmant de ta svelte jeunesse, tes bras blancs et tes mains faites pour la caresse, et tout ce charme enfin qu'amour t'avait donné. Je te revois le front auréolé de rose, que des caresses dans ses boucles de cheveux, que de souples détours en ses jarrets nerveux, et que de souvenirs sous ses paupières closes. Marade, forteresse qu'entoure un formidable mur, porte de l'Orient, séculaire gardienne, d'honneur chevaleresque et de la foi chrétienne, rade, bouquet de pierre au milieu de l'azur. D'autres auraient voulu que tu fusses austère, comme un symbole de sagesse et de raison. Vierge, les yeux loin fixés sur l'horizon, redresseuse de tort, toujours prête à la guerre. Mais le ciel et la mer sont de telle douceur que s'amollit ici le cœur le plus farouche. Vois cette femme avec une fleur à la bouche et sous son voile ses longs yeux pleins de langueur. La ville est un jardin qui refleurit sans cesse, que de verdure qui déborde des remparts et dans cet air léger flottant de toutes parts, que de parfums mêlés à de vagues caresses. Pleine des soirs d'été, vaste recueillement, où dans l'air embrasé monte par intervalles la crécelle stridente et fine des cigales, Damas, toute douceur et tout apaisement. Cette vibration ténue et musicale se mêle à la senteur des pavots blancs et bruns. Mes gestes, semble-t-il, déplacent des parfums qu'un peu de brise aussi soulève par rafale. La ville dort plongée en son rêve éternel. Sous un dais de palmiers et de pins solennels, ô splendeur de la nuit créatrice d'étoiles. Tout le ciel est profond ainsi qu'au plus beau jour, et dans le vent du sud passe une odeur d'amour qui nous trouble le cœur et pénètre nos moelles. Thèbes,
reine au joli profil, gracieuse à ta zoo, dont le fin patinier amoureux de la vie se recourbe au-dessus de lèvres rebondies, comme je te retrouve en tes vastes bijoux. Bien que, poursuivant d'une haine tenace, un frère ambitieux est partout martelé, ton doux visage aux traits savamment modelés, je te découvre enfin, merveille de ta race. Ce temple par toi construit et dédié, au divin protecteur du sol hérédité, toute messe aurait voulu qu'effacée de la terre, ton image et ton nom y fussent oubliés. Mais, comme par hasard, un pan de mur unique nous dit ton cou gracile et tes beaux colliers d'or, le renflement léger de ta croupe, le port de ton buste charmant sous l'étroite tunique. Amant, dieu du soleil, est au-dessus des lois. Il donne à qui lui plaît la gloire désirée, et sa splendeur par toi noblement honorée brille éternellement sur le temple et sur toi. Défaillance. L'accablante torpeur des midis embrasés couve sinistrement sur la plaine tragique. Il s'insinue en moins désir nostalgique de vivre ainsi qu'on meurt, immobile et blasé. Le fleuve, comme un lourd serpentement de fièvre, passe au loin taraudant ses rives sans roseaux. Le soleil met du feu liquide dans ses eaux. Il tue autour de lui les chevreaux et les chèvres. Que m'importe la vie et son stérile effort, l'islam en sa douceur ardente et souveraine m'offre l'oubli total des plaisirs et des peines, dont le parfait repos qui prépare à la mort. Le passé ne m'est plus qu'un miroir éphémère où s'agitent en vain mes frères d'Occident. Je retrouve l'espoir en Dieu, l'oubli du temps et la sérénité suprême de nos pères. Quartier juif. Je n'ai jamais aimé ton orgueil solitaire. Ô fils de Seb, je sais que du pays natal, tes pères ont gardé l'amour vil du métal, pour lequel je me sens un mépris salutaire. Nous n'avons de commun ni le même idéal, ni de nos morts sacrés le culte héréditaire, ni la tradition des aïeux, ni la terre. Tu m'as étranger comme un oriental. Mais j'ai vu contre toi se liguer tant de haine, que mon cœur s'est ému d'une pitié humaine. Contre tous ces beaux rôles t'insultant sans pudeur, j'ignore désormais tes prêtres et ta race. J'aborde ces chacals te suivant l'atroce, et tu m'es devenu frère par la douleur. Sainte Hélène, hâve, maigre, et portant tout le poids de la haine, sa main sur une carte étendue les yeux, perdu sur l'horizon sinistre et spacieux, le prisonnier muet songe à la mort prochaine. S'il fut jamais heureux, il s'en souvient à peine. Le silence a scellé son cœur mystérieux, et le ricanement des mots injurieux ne trouve plus d'écho dans son âme lointaine.
Il s'est fait en lui-même un enclos plus désert que son île torride et que la vaste mer. La torpeur de l'oubli succède à la tempête. Et pourtant, quand l'orage a déchaîné le vent, certains soirs, il entend mugir dans l'océan des peuples déchaînés qui demandent sa tête. Canal du Nord. Broussailles en ce canal vacillant et brouillé. Les arbres dénudés s'attristent vers le soir, et se penchant plus près de leur sombre miroir, contemplent leur image auguste et dépouillée. Dieu vivant que le froid lentement glacé, ils souffrent lentement de longs regrets stériles. Leurs troncs noueux et nus sont des torses agiles, mais quel hiver étreint et retient lassé. Lorsque passe un vent tiède, ils frémissent d'espoir, et leur sang fait craquer leur écorce rugueuse. Mais à peine une feuille éclot toute peureuse, et déjà les reprend le spleen immense et noir. Jeune, avoir été d'un orgueil juvénile, avoir dressé si haut des bras blancs et nerveux, s'être miré dans l'eau, dômes harmonieux, et se revoir figé en ce geste immobile. Il regrette les soirs vaporeux et subtils, où des amants liés par des écharpes blanches passaient et repassaient à l'ombre de leurs branches avec des chuchotis de rire puérils. Il regrette le chant des oiseaux de passage, même les lourds chalands qui troublaient le sommeil, ces flots noirs jadis ruisselants de soleil et qu'un brouillard glacé transforme en marécage. Sont des vieux captifs par tous abandonnés. Parfois pourtant leurs bras engourdis se redressent pour faire vers l'azur des gestes de détresse. Arbre, je suis pareil à vos troncs décharnés. À ma ville natale. Ô sol mélancolique, ô cité sans soleil, ville de grands murs noirs et de vastes usines, tu n'as pour te parer ni vigne ni colline, et je t'aime pourtant d'un amour sans pareil, ô terre sans histoire, ô cité sans soleil. Toi qui gardes si bien la volonté de vivre, et qui, telle une reine étalant des bijoux, montre de tes méthylaciers luisants et doux. J'admire ton ardeur de cité jeune et libre, toi qui portes si haut la volonté de vivre. Riche immense et toujours noire de travailleurs, tes fils, comme autrefois les blanches caravelles, vont conquérir le monde à ta gloire nouvelle, puis reviennent pareils à de jeunes vainqueurs, dans ta ruche toujours noire de travailleurs. Viennent les lourds bateaux chargés de laine vierge. Tout un peuple en travail au fond des ateliers. Tisse avec ses fils noirs des tissus par milliers. Impatient déjà qu'à l'Occident émerge un navire nouveau porteur de laine vierge. Ô ma ville brumeuse et triste. Ô pays noir. Ton diadème est fait de hautes cheminées qui, se dressant ainsi que des tours forcenées, d'un panache de feu s'illumine le soir. Ô ma ville brumeuse et triste, ô pays noir. Mon enfance passée au rythme des machines a gardé souvenir de tes bruits familiers. Et mon âme, quand passe un groupe d'ouvriers, parfois se remémore ainsi qu'une orpheline. Son enfance bercée au rythme des machines.